Hver myndi vinna í slag? Jóhanna Guðrún eða Birgitta Haukdal? Birgitta Haukdal. Klárt mál. Klárt mál. Ok. Hvað er vandræðalegasta mómentið þitt í bransan sem þú hefur lent í? Vá, það var nú alveg margt vandræðalegt gerst, sko. Ég held samt, sko, að toppa ekkert, en það var reyndar, þegar ég var í ædolinu, það var reyndar á, sko, æfingu, en það var tekið upp hljóðið og það var allir dómarnir að horfa og fullt af fólki smáli að horfa þetta. Það hérna, hérna, snúrugaurinn sem sér snúruna, kamerun fór í kringum mig og ég gleymd að stíga yfir og var okkur háum tón þegar að kamerun hleypur burtu og snúruna bara svona í flaug, gjörslega og óblætt óslega. og bara sprakk, þú veist, já, þetta var svolítið vandræðilegt og þetta var þessi upptaka sem þetta sölu, sko, á tónlist.is. Já, ég skil þig, ok. Þannig ég var reyna að halda áfram að syngja og þetta var eitthvað, þetta var mjög vandræðilegt moment. Ok. Hver er þinn mesti áhrifavaldur í músík? Það eru nokkrir. Sko, í popinu er það Pink. Er Pink? Já. Mér finnst hún semja rosalega sko flotta poptónlist og ég fíla reyndar vilt ekki hittar hana en það hérna hin lögin sem eru á plötunni þau eru vilt verða kom að fara með fljótt í uppáhaldi mér. Ok. Það er svo listamaður sem heitir Andy Franco sem er svona sem er þjóðlega tónlist og er uppáhalds eiginlega ljóðskáld með það mest textarnir eru svo flottir en þetta er svona. Ok. Já svona meðal annars. Væmnasta lag sem þú hefur heyrt? Vá, væmnasta lag. Jú, væmnasta lag sem ég veit um. Jú, veistu hvað, það með Pink. Nú? No. Það væmnasta, slæri eða öllu hinn út. Hanna, I don't believe you. Mér finnst það rosa væmið. Og geturðu höfum það? Hanna, I don't mind it, I don't mind at all. Snillt, snillt. Hvort myndirðu velja, Svein, Andra eða Gils? Velja? Já. Í hvernig vali? Bara hvort myndirðu velja? Gilsinegger Gilsinegger? Já. Það klart mál. Já. Hvaða erlenda tónlistamanni myndirðu helst vilja vinna með? Pink. Myndirðu koma fram nakin fyrir góða málstað? Ég kveikmyndaleikonu líka. Já. Þannig að hérna, ég hef þurft að koma fram nakin í stuttmynd. Já. Og ef að getur hlutverk... Getur fólk séð það? Nei, og ef að hlutverki er rétt á rétt tíma og svoleiðis, þá get ég alveg gert það sko, sem leikun ef að hlutverki myndi krefast þess að mér og verkefni og myndin og allt það.